Бүгү Тываның ээзи болур Бай-Тайга, Хаан-Тайга кажан-даа, кайы-даа үеде чоннуң чүдүп-сүзүглеп келген ыдыктыг сагыызыннарының бирээзи. Бо удаада Индияда Дрепунг Гоман хүрээзинден келген геше лама азы, тодаргайлаарга, буддизм философиязының доктору Лобсан Пунсок башкы саң салып, тайбың судурун ажыдып, номчуп, оран-делегейниң ээлеринден дуза дилээр тускай ёзулалды чоруткан. Күчү-күштүг Бай-Тайганың эдээнде Көп-Сөөк сарыг шажын хүрээзиниң девискээринде Чеди-Тейлер деп черге бүгү делегейге тайбыңны делгередир, ол ышкаш шериг албан хүлээлгезин эрттирип турар оолдарны камгалаар сорулгалыг сарыг шажын өөредиин эрттирген. Мээң ол черде ам үш оглум бар. Ооң күдээ-хүрегенин санаваска, ам чеже, ам шуут элээн хөй чылда кирген. Ынчангаш оларның эки чорзун дээш, черле алыс бүдүн тыва чоннуң оолдары бүдүн чорзун, бора бүдүн дээш кылып турар ажылга сүүрдүксүнүп деткиир-дир мен. Эрткен 20-ги вектиң эгези, 1912 чылда, ооң соонда барык 100 чыл эрткенде, 1990 чылдар төнчүзү база 2000 чылдарның эгезинде Чечен дайыны чоруп турар үеде база ыдыктыг Бай-Тайгадан чон дуза дилеп турганын чүдүкчүлер эки сактыр. Чүге дээрге бо чонну мынчаар бодап турар чүвем, ам шаанда бо 6-7 хире чыл бурунгаар бо маа бистиң бодувустуң өг-бүлевистиң далдазын эрттирип турувуста, Саая Көгел башкы мынча дээн чүве. Шаанда Хомду дайыны болуп турда, база бо Бай-Тайганың ээзинден камгалал дилеп, башкылар ном номчуп, камгалал, ол шериглерни камгалаар кылдыр ном номчуп, саң салган, ынчангаштың ол Хаан-Херети куш болуп алгаштың, тыва шериглерни шуптузун камгалап каан, шупту онча-менче четпээн деп дыңнаан мен. Ол ам бистиң улуг өгбевис Көгел башкының чугаазы-дыр, ол меңээ чугаалап берген. Ынчангаштың бо чүвени кылыр дээрге шуут дораан дыңнап кааш, ол өг-бүлем эдертип алгаш, ам бо бүдүн Тываның оолдарын камгалаар кылдыр мындыг чүвеге киржир дээш, албан мында мынчаар чедип келген кижи. Ол ёзулалды ам Чечняга дайын болуп турда база эрттирип турган деп биске улуг назылыг улустарывыс база тайылбырлап берип турган. Черле мындыг делегейге мындыг дүшкүүрлүг бичии мындыг байдал тургустунуп бээрге-ле, бо Бай-Тайганың эдээнге черле мындыг тайбың номун номчуп турган болуп турар. Бо эрткен хемчегге Бай-Тайга кожууннуң херээженнер эвилели, адалар чөвүлели, ус-шевер кижилерниң каттыжыышкыннары, хоочуннар чөвүлели болгаш «Дайынчы» акы-дуңмалышкы хөй-ниити организациязы база шериг албан хүлээлгезин эрттирип турар оолдарның адалары дээш 10-даа өске идепкейлиг кижилер кээп киришкен. Ам чер ээзинге чүге ынчап турар дээр, чер ээзи ындыг бодунуң тускай кижиге дуза чедирип бээр хевирлиг күжү бар болуп турар. Кижиниң бо чуртталгазының иштинде кижиге дуза чедирип бээр хевирлиг күштүг болуп турар. Ынчангаштың кандыг-дыр чер ээлеринден дилег ийип номчуп турарының чылдагааны ол болуп турар. Дайын болбазын дээштиң, оон соонда ниити боор-даа болза, кижи бүрүзүнге ындыг багай каржы кылдыр келбезин деп. Мерген Ондар, Буян Монгуш, Күзел Сарыг-Серен, телекомпания «Тыва 24».